Капучинао, дојто дел предавање, али пре него со капучина ме мангава заиста са ремен. Те поздрави нама, репре, лејче, славе. Куало. Оделника благословините. Топрала велата, Росолинген, рип оборо, дром. И хвала че, брате, Сојан, тове подршка, менцер и те дуже винао благослов. Шара мен са ресер, кај джирите ушта. И кај джирдинано славење са јег, дојджи ја, и онда ка джирдина даје ано обожавање, оно куао два су припремиджамче. Ajmo te varamo reći šaki da vles.
the well živine no slavinje plenor dos. Amen. Zauzinim tu mareta na. Wow. Knaka vela maro pral. U Mildrek, Miša, u Bakić. Amen, haleluja. Aj prvi baro aplauz ako tim za koslavljanje. Udevelte blagostojnitim in jena međe. Ko neverovatno blagoslovo. Udevel sar koristini tu mare darvio, tu mare talenča. Da iskreno služi ne nadevle. I zaista hvala tu menđe da i ke niko ne dikjala tu mena vena sakva postavine. Onda men džamđi tu men pa sadava uz pomoće verče ne deni sa pa koji ne na legarena će reo dobro vreme. Hvala će Ivico, Kevin, Armando, ko pana, o zemi denu, samo prekoći džape, aplauze, zemi se, bravo, bravo. Hvala, hvala da vlese da odevel blagoslovini tu men i moli namjeno da velo još više tu množini i te dodajini, ali te vače ravi tu menđe. I sita nas za slavljenje pana. Koman gelate si kjol, te bašalente, džilabeno, da vel veći ča možda da va daro na tute. Neki kjola da va daro, neka služine da vlese ki slava. Amen. Ok, kna i lakva čudo po prvim džam. Na dinama da i kafa koliko toliko vazdinđatumen, ako za drmi džene, rica slobodno, slobodno soben, samo ne mora to orkori, ne, te ne bi je vere džene, da ni... Na nekava, ver, vera, kva će džam. Ja i tehničko podrška. Na nekava kva slajdija, ver baj. Otkrivenje, kva topi već dikalne, trito puti dikalne. Dovoljno. Eto, otkrivenje. Ko tu mender, prvo te počeo kao, ko tu mender ikad šunđa bilo so u vezi otkrivenje? Bilo so, dijek propoved kova, dobro, klarica popura neče, lajno veđe navda šunđen. O Miki pretpostavi nam palal da šunđa i propovedin džavo to otkrivenje, iako na vas dela po vas. O Miki rodala palal barate ga činima, dok propovedi nama. Jako zanimljiva tema. I te večeraju lako, bud duboko, bud široko tema. I si bud stvarja i zaista na Dinamo da men, akala, ka mora to vol do 9, brati. Na Dinamo da nako vol previše. 9:22. Ka, jer jako ozbiljna teme, jako duboka teme sa svoće čum i nako vol me vreme, naravno, sati čate. Dorina već, ko, mene sr kačinav i knjiga, kačinav, kod vinav i knjiga otkrivljenja od delovija, tako da i ka fokusiramo ko kva deo, kva je najbaroj, kva je nela najviše polemike, ali pre nego krininava, samo magavate već rao ka proto bi stinav razlika. Ano, hrićanstvo i sinaš su učini pe doktrine, vače na sred doktrine. Doktrine je nešto su i apsolutno, nepromenljivo. Na nebitno svoj me misli na ovo, svoj Pravo Šerifi u Arman, na nebitno amaro mišljenje, znači na nepodložno, nešto većini pe podložno tumačenju. Medik hava džar, tudi ke džar, me mislava džar, me misl, tu misl ne džar. Ko doktrine na nedava. I generalno, i sipana dosta, to vava iskreno, ali generalno, ano, hrišćanstvo isti panč osnovna doktrine. A dva je o trojstvo, od da do čovem, od duh sveti. I te vače rava kva, od doktrine, barem je, bari većina od to kalestar, utičini direktno ko spasenje. A da le se jako i bitno sa remen, te služi namen kada u pitanju doktrine. Vače ne se repa nekakar, doktrina. Magava te pametina, a doktrine, a davaj, nešto su izuzetno bitno i si osnovna panč, o prvo davaj da je Otac, Sin i Duh Sveti, da odevel jeg devel, ano tri nosobe, i dujte od doktrina, a davaj, nešto vi čini pe dvojno priroda Isus esiri. Da o Isus 100% devel, hem 100% manuš. Amen. Ak ja doktrina generalno, to će ravno među iskreno, ak ja dujto doktrina, anđao do bor teološka debate, da čak i njele jekoti doktrina, koja anđa razilazak 1095. godine, anđa razlaz maškari katoličko i maškari pravoslavno kanđeri. Ko istočnim, ki zapadno. Upravo kja doktrina, dva. Isus, se pa on uporedin deč, Sara da vaša je to vel i manuš i devel, pa čivena nje, primjer je čivena pani, hem čivena mol. I ke čiveni molov kompletno. Ili pani, ili mol. Pa onda čivena nje, a dva okolako lava će da dva nemoguće. Pa okolako lava će da dva moguće, ali na pani, hem čivena recimo maslinov ulje.
И пенанда ке јасер могуќе. И шујек па ни, ај улју, утопи ни пе, дуј, ај е. Те на компликуј на ме. А дава е екоти доктрина. Колко те мен веруј на е до девел у потпуности, о Исус, у потпуности девел, у потпуности мануш. Трито доктрина дава е долазак Исус Есоро, до Исус физички ка Ирини и ка Владини и ковал пенала со пенала свако јака дикел свако канка шунел. Штарто доктрина давај да а мене няма спасиме вером во Исуса Христа, на няма спасиме делима. Со год ме те черав, ма и со пенала те давко кореман те ковинерма ко крсто. Никада дава нака спасинима. Ниек дело кова мека черав или диека верма нуш кога черал никада нака спасинима. Едино спасење кроз жртва која о Исус черджа ко крсто. Кроз се сир жртва, едино джари си имен спасење. Вером, и дја вера, наравно, ко валмо то вдије меѓено животи, али вером, ано завршено дело Исуса Христа, а дава едино со спасини. Амен? Хем паншта доктрина, а дава и да и Библија, а меѓе најбаро авторитет. И дава и те како битно, да и Библија, соло скриптура вичини пеко латински, да и Библија менджи најбаро авторитет. Ман шајтувал ме мишљење, шајтувале пралер ме неивица, сарија не ме шајтувал ме мишљење. Али сама ре мишљење морате поклопинем пе и те овен тередер авторитетот и Библија. Ме шајте ваќе раз со год ме мангава, али ако два на поклопини пе со лафиделе со се и Библија, онда ме њум јеретику. Разумине? А со се, лесу и сија верканджирја, ко те два на неѓар. И си примера ради. Још увек канджири и сусесири и ме веруј нава да буѓене ко вен спасиме, рецемо ти католичко канджири. Ме још увек веруј нава да предоѓе некој вен спасиме од ти католичко канджири. Веруј нава да предоѓе некој вен спасиме од ти протестантско канджири, од ти православно канджири, али вечерава кана ано системи католичке цркве. Иако то баро проблеми кова и си, а дава да упредерош овршиш ов книге, кола постои нерани Библија, олени солен додатна книги, хем, најбаро авторитет, а ни католичко канджири, на жалост. Најшеќе, на не Олафије де Влесоро, него папа. На не битно со бут пути на жалост и ки православно канджири. Ки православно канджири на не дава званично. Православно теологија и предивно теологија. Ако волнете че ти не теологија и си буд шукар стварија, оти православно теологија, неверојатно шукар, здраво теологија. Меѓутим и пракса сасме вече. И православно канджири исто и си е джар, исто и си е дава проблеми. Сарани католичко канджири, да и Библија вечера дава, али окова свецо вечер джаа джаро, папа вечер джаа джара, кова, кова. И онда Олафије Манушесоро постане ни по-битно него Олафије де Лесоро. Еда леси будбари и будбитно доктрина, ко те се реслужи на мене, да Олафије де Влесоро, најбаро авторитет. Амен? А давај доктрине. И одла панч, барема да ла панч стварија, па пенави си пара не се, а те мора се рете служи на мене. А онда и си ека вер стваро, кова и верувања, или дике ке нанаман, кова и црквено традиција. И ека ла стварија, шајтовен битна, али на не клучна. И веќина од тока ла стварија на утичинена ко спасење. Него некој черала джар, некој черала джар. Хем, јако битно, и Библија, Олафи де Влесир, на деламен начин, конкретно, сарте черен пе кала ствари. И е да лесе су на делан начин, онда кала стварија постане нена подлежна мишљењу. А ни Америка черена джара, ни Србија джара, ни која. Примера ради, е колендер, господњи вечера. Неко лело господњи вечера е в Крноберш. Неко лело господњи вечера е в Крномасек. Većina momenu romane kanđirjala je evkarno masak. Neko lela prvo kurko ono masak, neko dujto kurko, neko zanju kurko ono masak. Neko lela gospodinu večera svako dive. Me recimo ki je u Australiji, dok je njuma je nesave kanđirja, svako nedelja lena gospodinu večera. So se, a te i dozvoli me, to vale men razlikano mišljenje. Neko čerala džar, neko čerala džar. Ko je upravo? Sare. Na ne te upravo u krivu. Zastavno, Olafije de Влесоро na delame način sarso te čera. И едва и дозволи ме, крштење, коша и крстини пе, от око бор беше почина. Дали морано базени или морани лен, ено језеро, садла ствар, разуми, нема ли? Неко крстини, те вечерав чаво реното, дешу јек, дешу дуј, дешу трин беше. Неко пенела морото, дешу шов беше. Неко пенела, еј, шајте крстинету, одма со шунджано Олафије де Влесоро. У суштини, тоа ви искрено, најчешче дикаје да дава библиско става.
Neko penala da mora prvo te već kanđirito poznati, ne, da vleko, a, pa onda te čeradi odluk. Razumi navi ladava. Džene, neko penala šajte krstinatu, ali morate venčinetu. Neko penala šajte krstinatu, ali morate čeve od cigari. Ako ona čeve od cigari, naš ti krstinat. Neko penala ka krstinatu, ako ka obećine, da ka trudinetu, da ka čeve od cigari. Razumije, sakala stvarja, primjer rada kada vezamo za kod cigarija, su je maje zanimljivo i na dinama da da naka stvori nav konfuzije. Recimo, shvati navi oko lako la penena mangaje prvo te čeve od cigari, pa onda ka krstinatu, a shvati navi oko lako la penena ka krstinatu, iako pušine, i, a verujnaja i savjetujnaja do te čeve od cigari, je gdje, da su prvenstveno tu će šukar. Me verujnava da je oko lako la, možda kad zvučini čudno, pa, da je oko lako la pušinena, i oko lako la na pušinena cigarija, ako verujnaja iskreno Isus, da kađana no raj. Jedino razlika, oko la kola pušinena kad jam put po modern raj, oko lendr kola pušinena. Razumijeno? Znači, kukoretu od modere, znači, ki cigara pisinje da ne šuka, razumijeno? E, ali dike su stvorili problemi, ponekad amen di kaja da va, i pena, lela kva pušini cigara, naš ti krstina, naš ti sadok na čeve od cigara, naš ti krstina, so, pa pena, razumijenava i podržinava so god, i o starešinstvu ti jakan džirjena odluka. Ali ponekad da mena kamaja ti krstina manušen kola pušinena, a da lesu su le pušini, a krstina je manušen, a da lao soba čib, e, tavar šupanč kilometarija. Sasu di sini peni leskovca, sao iđeno. Zanimljivo da je, ko bar put džene pričina manušen crti nemačko, i on pričinena me, sode sini peni komšijencer. Ko so čirđa, ka se sova čirđa, sa... Znači, ogovaranje da stoje da li nazad. Žene, i si je od, iskreno, i si manuša, kolem, bukvalno, ono nisve vero obaveze, osim te ogovori ne. I cijelo dive, samo ka lestar u kuri, šunđali. Znao da ovaj najzanimljivo način sad te započinjao razgovor. Šunđali. So, i ga, to počini. I prič, razumijem? Dikjano. Razumijem? I o, iskreno će rao tu miđi. Ne znam da li ka razumiljeno kva skođa. Pape nama, svako kanđiri, so god u mari kanđiri odučili, me podrži na otom. So god, i sar god kačere, ni gospodin očer kačere, so god. Me podrži na otom, mare pastore, tu mare vođen, podrži na otom. Ali maj recimo, me lično očera. Me smatri na otom, da bud puti, bud pobari šteta, cel na kanđiri jače, ne ali osoba koja neprestano govori, ni nego osoba koja puši. Prajalen o kanđirja uništine nisak je osoba. Otrovo ko sa strane. Ko sa strane. I međe nam manušen kola na pušinde. A budberi štete čerde. A isto džar dže nam manušen kola pušinde. A celo život i verno je da vlesinja. Ej, znači, džen se čini verno je da vlesinja. Pape nava, dalo devel vičinjen tu te čaveo pušiba, apsolutno. I me savjetuj naot, ohrabri naot, a čava da va otrovu tutar, horde da va tutar, od velika del tut snaga, razumijeno? Ali pape nava, ponekad, amen, će raje harica pobari drama u kolestrosu i zaista džar. Neko subotom, neko ponedjak, neko sreda, neko nedelja, rakibe, so se vačera ovakva, a da lese su sakala stvari, dikine na mandi, sakala stvarja na ne, sarva će džami prvo, doktrina. I na ne, ako na ne doktrina, na ne teološko, na ne jasno ni Biblija, onda na vena da la stvarete dozvolina te rumineneme. Na vena da la stvarete dozvolina medikava džar, baša di je me manis ima ver mišljenje, prele širife, ver mišljenje, prele armane, ver mišljenje. Odlično. I sotrinđe ne voli na ekavre, pošto i na ekavre. Razumijem? Šajte uvalno različito mišljenje za sakala stvare kola i verovanje, na ne doktrine, i nikad na vena te dozvolina da la stvarete čera na mendar neprijatelj. Sva se večerava. A da lese su i knjiga otkrivljenja na ne doktrinalnu knjiga. I knjiga otkrivljenja na ne sar Jovan 3.6, je Boga, na ne sar Jovan 14.6, jer ja sam put istina i život. Niko ne velo kroz Isus, osim, niko ne velo kroz devel, osim kroz Isus. Razumije? I knjiga otkrivljenja, i sola bud slike, i sola proroštvije, kola i podložna tumačenju, medi kavadžar, neko di kavadžar, i sa je dva okej. Okay. Sva se večerava. A lese su, ako odlučim džama kvate me kjel pisto ko internet, a eto menđe večerava. Šta je klo mišljenje, koval drug čijem o tom mišljenju. I da je okej.
Окей, Олафия да влесоро, а не книга откривения, дозволи на менже, това на мене вермишлени. Неко пенала пре 7 година, неко после 7 година великих неволя, неко джар, сайдва, неко пенала антихриста кава, неко пенала антихриста кава, и едва е окей. Сай, а дава окей. И на война дала стварите дозволната, че на мен дър неприятели. Окова со меки зложинав, ерат, а давай генерално евангелско-протестантско поглед, кој откривени. Значи, генерално, ајте вечера оджар, најбари веќина од тој евангелска канджирја би подржинен акава гледање, која сум ето менчко вечера. Ме лично такođе веру и наводва, али папе нава, акава и верување, акава и тумачење, ме акава на тврдинава и на пенава, акава мора джар, веќе вечера акава и мломишљење, али папе нава, акава и генерално дали мишљење од евангелско канджирја. Окей, хинјали спремно? И не ли спремна за кого откривение? Ала квано не спремна за. Мелиум, иако ја, аш така е че джуме опани, на чавало нон-стоп негде. А чета, а чета. Ај, джарте вачерав, ки Кеди каја и книга откривење о Лај Сола Веринава бишу дуји главе. И прво глава од откривење радинипе коте о Исус откривини сокаде синипе. Јер понекад умену ша пенена откривење Јованово. Шајте вичи на лаѓар. Але ме мислава да правилније назив за дија книга откривење Исусово. Але со о Исус откривин джаса, о Исус пин джаче, ме тржуавам годоте и ме откривинава, че сока десини, песова е на тези сини. Така да и прво глава, а да васар увод, ан откривение. Котео Исус вечери, е Јованесе, сар соко. Вел, онда, оти дуито, джи штарто глава, оти дуито трито глава, а давај и о писмо, писмо седам цркава. Ано Ефес, ани Смирна, ано Салатана. Иначе, соев та канджирија, ва писмо за седам цркава, налазин депе, ани тадашњо Мало Азија. Мало Азија, дженелан је вдија, кај налазини педија Мало Азија? А вдија два и Турску. Значи, ке чети наја книга откривенја, ке чети наја о Ефес и Смирна, ке чети наја сада Латана и Лаодикеја, ке чети наја сада вани Турску. И до дан данас и постои нена налазиштија ко те и кола канджирјачи њеле со описиме. Тако да ми снава да ова јако занимљива информација. Е онда, ото штарто шеро, па сад джио дешењато шеро, значи, ото штарто джио дешењато шеро, и сијек период, кова вичини пе, генерално вичинале, 7 година великих неволја. Шунджале некото мендер за 7 година великих, ако шунджан вазат вас, барем негде, а два и период, ко те о антихрист ка владини и ка вачарарица лес сар сока десини, пе сока нелджи да лесте, сар ке згадини о Израил и Сава, ка причина да лесте. Али акала 7 година, значи најбаро део откривење радини пото 7 година великих неволја. Након тога, од 1920 глава, вело Армагедон, онда почину 1000 годишње царство и након 1000 годишњег царства одевел Хордела опакао смрт Хордела на огњено језеро и одевел створини Санево, почини ново небо и ново земје. И е далез завршини пе откривење. Значи најбаро део од 14. и 19. глава, радини пото 7 година великих неволја. Е, кава период од Лајев та берш, черела највише, поделано мишљење. Нана поделано и канджири, поделано мишљење. Да не све мануша, и си трин врсте. И прво врста, веројни да и канджири ковел, одевелка лели канджири, у Исус джене, која се овела пали невеста, лели канджири, пре 7 година великих неволја, је група веројни да ко тринте кваш берш, со и половината 7 година велики неволја, тегано ју Исуска велика лалекандира, односно Дух Свети легари у сусред Исусу, а неко веројни да о Иканджири, ко велели, о Исуска лалекандирја, после 7 година великих неволја. Окова со и класично евангелско став, окова со мен веројнаја, и квато вечера, пре него со ме ка проповеди на оклеста, ме вичин джумерма, не, пенава прала, дали ту слажи не е тогале. Јер ме накоте вачерам нешто сој
suprotno ili na džalasa o kvasu tumoro pastoje večeri. Me uvek i njuma kad te podrži na tumoro vosu tumore pastore. I o pastoje prenao, naravno, prala veru i naje pre 7 godina. Tako da, amen, o kanđirja generalno, veru i naje da je kanđirio Isus, kalale kanđirja, pre nego su počinjena 7 godina velikih nevolja. I posle mekava čerav, sara lođi lajf ta bež, je sara lođi leste da amen veru i naje ađar. I njeli spremno? Ka počinaj matematika, ka za molaj praveši rifetu, bratini, pažnja, pošto mena je ovavate džanav, a ovo očigledno bud bolje mandra džanav. Sakava počinjeni knjiga proroka Danila. Izvini nama, so koristi navo telefone, ko neka se smetini. Ađar. Knjiga proroka Danila, 9. glava. Šali koga džikanete ćete naveli i morate prevodi na vsako romane, a? Romane, a? Jer harica paroj te prevedi ne sakala nazive, sakala lafije. Harica je zahtevno. Okej. Okay. Oto 23. stih pina. Samo su počinđante molinetu alo odgovor i penala o anđeo Gavrilo. Alo, koro Danilo i penala o devalo odgovorin džaček i molitva. To je bjestinav kontekst. A kateo Danilo, ano Vavilon. O Vavilon, alo, pobedinđao Izrael, lele lengere muršen, celo narod odinđapeno bekstvo, ono robstvo, dželeno Vavilon, i je kanao len na nolen čer, na ne Jerusalemu, Jerusalem uništi me, o Izrael uništi me, o hramu uništi me, na nolen ništa, oni se re, ano bekstvo, i je kanao ov molini podeval, to obnovino Jerusalem, to obnovino Izrael, to obnovini lesiri puv, na nolen puv o jevre. I onda velo odgovor, šuna na kanao svečeri. Penal, a da li se razmislino ti poruka i shvatin i vizija. Eftavardeš kurče, a davaj, 70 sedmica, određeno je tvoj, 70 nedelja, bio vel možda bolje, 70 nedelja ili eftavardeš kurče, din dok lena rodose, šunen na kana. Prvo stvar, ko vam ga to obratinem pažnje. Eftavadeš kurče, din do klena rodose, hem za koklo svetograd. Di kenali kase i njele din do kva vreme. Kase i njele, za Srbiju, i njele za Ameriku, za Englesku, na, večeroto Izrael, večeroto Jerusalem, večeroto Jevreja. Prvo i osnovno stvaro dva, oko vadi kaja, do Danilo kad večerio to kva period, oto 7 godina velikih nevolja, to celo kva period, večeroto Izrael. Na večero ti kanđiri, i kanđiri u to vreme na postojnđa, i kanđiri bihandili tek adari 33. godina nove ere, kada Isus vaznesinđa, alo, duh sveti upro apostolja, o Petar i Kristovo propovedinđa, 3000 monuša obratni džepe, i jedvaj njeli prvo kanđiri. Razuminena li? Znači, bud posle ovoga, ali i kanđiri. Znači, a da li se generalno zabuna ko te vela, da li odevel večeri za koji? Izrael? I država Izrael, za koje je vreje, ili odevel vačeri o ti kanđiri. Jer si butmanuša, kolaviru i njena, da o i kanđiri zameninđa o Izrael. A u stvari, i da i kanđiri je da lese koval za 7 godina velikih nevolja. Prvo stvar oko vadi kaje, da te napomini pi kanđiri, jer i kanđiri o Amerikanci, o Roma, o Englezi, o Nemci, Saredova, dok a kate vačeri pi direktno to Izrael, o to je vreje. Okay, razumi njena? Penela, eftavadeš, poska večera avtomiđa sa, vojadava eftavadeš, kurče, sarko bis na avtomiđa sa. 70 sedmica, 70 nedelja je tvome narodu, je određeno tvome narodu da se okonča prestup, da se dokriči greh, da se izvrši pomirenje za zlodela, da se uvede večna pravednost, da se zapečate viđenja i proroci i da se pomaže sveti nad svetima. I šuna kana su penela. Mangavate džene, mora koromane, mangavate džene i te razumine. Da, aki ja, akava vreme, 77, ko bi snadno miđe sad posle, akava vreme počini, na počini odma ovsova će žao okova, nego počini oto trenutak kad o caro kadel naredba te obnovini pe klograd o Jerusalem. Znači, akava vreme počini oto dive, oto minuti kad o caro dela naredba, i šunem sad, i penala da se izgradi Jerusalem, znači, da se izgradi Jerusalem do pomazanika, šuna su penala.
Proći će 7 sedmica i 62 sedmice. Al posle 62 sedmice pomazanik će biti pogubljen i neće imati ništa. I posle penala on će sklopiti savez sa mnogima za jednu sedmicu, a polovinom te sedmice okoće žrtve i prinos. Kao bi se naftom iđe sa. Penala džara. Penala davatumen eftavarde škurče, eftavarde 70 nedelja. Generalno, sa resleži namena, kad te savo god pogledi situ, da jek nedelja, aj, kad bi se nala kad te, jek nedelja predstavini eftabeš. Znači, jek nedelja predstavini eftabeš. So, znači ni da 7 nedelja puta 70, znači ni 490 godina. Razumijena li? Jek nedelja, ajmo kako se, jek nedelja kobor predstavini beš. Aj, pa ne, jek nedelja predstavini eftabeš. Znači, jek nedelja kobor berša, eftabeš. Ovo penala dava tut eftavar de škurče. A 70 nedelja. Ako jek nedelja predstavini eftabeš, onda 70 nedelja puta 7. 7 puta 70. Štarše li njavar deš berš? Te počal tu me na kranaštu. 7 puta 70, 7 puta 70. Posjetin li nekas u pronesavo stihano novi zavet, 7 puta 70? Sva mislina, da li njele slučajno da Isus vaće ja, o Petar Oloj penđale se, Isus, da li dovoljno te oprosti na efta puti? Srv. Jer, ano tadašnje vreme, svetom anušo prostin ja trim puti. Ali u Petar Mangijato, ali reci poduhovno. Penal, ni trim. Ne, tako prosti na. Dovoljno. Isus penala na Petar, nego penala 7 puta 70. So se, ali su jevreje razumije da je kao. A meni ne razumije naje. Ali ki čvalno kontekst razumije so Isus penđa. Štarše le njavar deš berš, odevel din džav vreme za koji Izrael te povratini pe. I odevel penala, tuko prostine je ta berš, ok, mero davatar, štarše le njavar deš berš do prostine. Sar odevel. Razumije, ne, ne, sa su, o Isusa će žav 7 puta 70. Nije, ne, ponekad misli da u Isus, je će 5 puta 62. Ne, ali ole se džar, na, njole svrha su se oće džava. Ali su odevel, štarše le njavar deš berš, din džazak, i odevel penala, štarše le njavar deš berš, trpinava i dava tut prilika, tiri neto koramande. I u Isus penđa Isus. Ako odevel će relac premalu Izrael džar, rodavaj tutar, na jevkar, na jevta, na štarše le njavar deš puti, štarše le njavar deš berš, do kraja života, te oprostine i te blagoslovine. Amen. Znači, pa penava, jek nedelja kobor, prestini, kobor berš, eftabeš. Eftabeš puta 70 nedelja su penala, a vaj 490 godina. E, kana, a vam morate, penala, harice, možda neka se kvala dosadno, ali slobodno šajte se oven, verujem me, nakaho je nav. Ok. Znači, podelnale o deo oto Danilo 9. glava, od 20 stih, celo kava period, od okala je vtavardeš puta 7, od oštarša na njavardeš beš, podelili ko trin deja. Ko trin deja. O prvo deo, penela 7 puta 7. A davaj, kobor, sarane nja beš. Sarane nja beš, penela, dava o trenutku, kje do caro dela adja naredba, od odava trenutku, počini akala 7 puta 7, sarane nja beš. Sarane nja beš dela pe vreme za koje Izrael te izgradinu u Jerusalim, te izgradinu u Dara, o kapije, hem te izgradinu u hram. O Nemija, ke džolokor o caro, i o caro, ke dinđale o trenutku, ke dvačerđale se, dža obnovim. A kva sa počini sa o Nemija, znači posle Danila. O Nemija, lokor caru i o caru penđala se davatu sao materijal, sasove aniće davatu džapalal i izgradinu Jerusalem. Od trenutku kad vaćer džav, onda počini kava vreme. Akala saraninja, u stvari počini sakava. Onda saraninja berš, gradini po hramu Jerusalem, gradini po hram, gradini po Jerusalem, o udara i sava. Ali va treni saraninja berš. Onda, penala i sijek dujto vreme, i jako zanimljivo, i penala džar, 62 puta 7.
Шовашу дуй курче дава тут, јер ко шовашу дуј то курко, пенала тегани ко кава беше кате. 62 пута 7, 434. Кобор трејини јек курко, кобор беше? Ефта беше. 62 пута 7, 434. Пенала ко кравото сакава, ко кава штарто беше? Пенала ко дава, пенала као вал мудар до опомазени кој да беше. Екна. Којто мен да шукарки и математика. Значи, ака тек, опрво, хем дуито. Опрво трени сарани нјаберш, одуито трени 434, са укупно 483. Одевалва чирджа 490 година, ала мене кате и си имен 483 години. Ко борбеша фалнена? Фалнена не вдавеша. И шо е на која су и невероватна информација. Ака лесе, понекад кен магијете студирине и књигу откривљење, понекад, увек, мора тоа вел неколку ствари да те присутна. Јек буд битно стваро, ковај мора тоа вел присутно ке студирине и књигу откривљење, а давај мора те студирине историја. Јер и књигу откривљење јале писиме пред 2000 година. Буд стварија од тад, па джинакари бесиндепе. Можда мен читинае за не се стварија, а дава веќ де синджапе. Хем такође јек занимливо стваро за књига откривљења, а давај... Али ка чаравек експеримента кана. Казмулам прала Арман Ава, Самир Ава, хем казмулам Бечире. Или казмулам Мартина. Шале Мартина казмулам? Ту мен тержуен, ака те, ту прво, ка те англав, англав. Ава Ивицо, Ава Маки, Ава Прејан. Тержу англо кова? Тержу жар, тержу жар. Мартино, ава кате? Ани средина? Најтико. Ава туа кате? Деки на кана, сома гавата чарафтумиќи. Ка снимила ни камера баджу, ка джум накари. Сома гавата чарафтумиќи. Кет студири нај книга откривљења. А кава суди кај е прејан? А че, ако ди кај е мандар. О кава суди кава, он представи нено време. А кава ка помогнијето меѓу те разуминен откривљење? Он представи нено време. И ме кана не среди кава е прале маке, аджар? Е Марине, Ермане, дикаве се ми рекова. Але Мартинана дикава. И Мартина во Зинипе, али кој аз, ари чин, аки јаве, сва чржу молата. Во Ворда. И Зафира. И Зафира, да леси, нашти дикава, нашти. Ой, ни Зафира. Шелам. Ке дикеја джар, ту дикеја дикава да и си штар, дикава чак и да и си панч, ал на дикава кобор простори си Машкароленди. И око аз со занимљу за книга откривљење, ту дикеја, и ту ми се не да ва джала, јек дуј то беш, три то беш, тар то, панч то беш. А у ствари, ов джала, јек догаѓај, па джала дуј то догаѓај, па онда ни средина, и си 2000, 3000 година пауза. И онда вело тој ефкар кваја догаѓај. Па вела кава догаѓа. И онда кора мен да вас створи ни конфузија. Лесе су тувачко и не догаѓа и поло догаѓа. А онда туди ке, деси джапа ек догаѓа, деси джапа дојте догаѓа, и онда хилядама година на деси не пе ништа. А тук и читнејето мисли не да са ова деси не пе, јек пала врест. А давај че слично ке читине и книга Дела апостолска. Ке читине од Дела апостолска, а давај диве исцилен деја кава, те сату диве чер деја кава, а вер диве окоа пелопа, вазнинджолото муле, па джелени кари, па чини педагог, свако диве нешто десинджапе. А у ствари уопште не е джар. И книга дала апостолска трени и вишото сара на пинда беш. Ал на писини, рецимо да он и њале јевкар два воскрсендолото муле, и може да панч беш ништа нешто бут на десинджапе, него нормално живот. Па после десинджапе кова? Па и њале па ек баро период, ко те ништа на десинипе. Ништа баро на десинипе. Ал тук и читине, ту стигне осеќе го свако диве нешто десинджапе. А у ствари не е джар. Јенемо, Павле пенела джиумо на Ефес, једери и њумле дешов тоа масек. Не, година и пол дана. Не, њале свако диве не све догаѓа и Павле се. Њале пенела дешов тоа масек, джоле, си каджани синагога, свако субот. Ша е тебе шене, хвала тумеќе. Аплауз е Мартинаќи. Ава јако битно. Те стани јо. Тестен джам, окей. Значи,
Sarane njajem 434 483. Сараниња беше дин до од изградине по Јерусалим емо храм, шташилу тријану штар беше дин до и кокава козањо беше, пенала да кодава беше ковал мудр до помазанико. Седем, аква читинджам? 20. Године владавине краља Арбасиксиса, 10. Нисана, Нисан адавај јеврејско анав за ко месец април. Шуне некја информација, која е невероват. Динди и дозвола, а два диве, 14. април. Диндо е Немијасе, 444. Године, пре нова ера. Нова ера, каса почини? Исусе, о Исус кет би хандило, о Лестер почини кет дженал по време. А дје 2023. Година, со значини да ду и едем бишутрим берш пре ало Исус. Разумиме, о време рачулени по тој Исус. А кова и пре него со вело Исус, значи пре Исуса или пре нова ера. Пре Исуса, дата е дозвола Немији да полно физички духовне обнови капе Јерусалима, обнови град Јерусалим и храм о Јерусалим. Ово е тренут, а кава е тренут, кога до краљо Динджак, ја запост, почине на кала шташа на Нјавар даш беше. И тачно, сарани Нја беше чержапе о храме му град Јерусалим, и тачно шташа лутријану штар беше на кине, и баш ко штарто беше. Април месец, 10. април. 10. април. А кога е нјале? Диндо 444 године пре тога. Диндо. Пенела, ко 14. април о кралју Динджадија наредба. 444 година касније, ано Израел, 10. април о Исус Джердини, ано Јерусалем, и цело Јерусалем пенела, Хосана, сину Давидовом, Чивена помаре ствари, англолесте, хордена, палмино, дрвече. И цело Јерусалем препознаини да е о Исус о спасител. Само штар диве, након со Исус джердино на Јерусалем, ко исто диве, 444 години пре тога, ко исто диве, 14. април, о Исус висине ко крсто. Имера. И тук кет би овеј јевреј, окоа со и најбаро шокано сакава, кет би овеј јевреј, и само кет би джане оберша, туку диве тачно кад джане кеду Исус джердина Јерусалем, туку диве тачно кад джане кед е месијака мударен, само кет би прати не, откривенја е да не носи. Ало добор њале не сар слепа за садава, да ја кола кола дикледава на кам дете признани нен. А о фарисеј њале не се велендар, кола диклејджен дедава. Јевкор, кедало они кодим, пенали су се пенала, ми знамо да си ти од Бога. Јер нико не може чинити оно што ти чиниш ако ни од Бога. Кастар вачери, вачерото фарисеје. Вачери да ано само фарисејско круго, и њала фарисеје кола джен деда дава ото Исус. Да о Исус о Месија, и джен деда дава ото девал. Али пенала, ако кава наставините черал су черал, пенала калена мендеро синагоге, калена маре повлашче на тана. Да иеко джен деда дава ото девал, још увек на канде, јер ке изгуби на богатство, разумине? Исто диве. Тенаджери навака на Саро Мојси. О Мојси е 10. Априла. Пенджа лен е бакре и нековал штар диве кортменде. Пало штарто диве ко 14. Април. Тега не течине не бакре. О Исус 10. Април джертине на Јерусалим и штар диве ленце. И 14. Април о Исуско крсто мерала. Са е кава о пророштвие кола испуни депе ано Исус. Па некој само да се мири назначи. Штар шеле Нјавар деш берш дин доа за Израел те обновини пе. На кино штар шелов тоа шо трин, фаленена па нефта берш. Е, ај кана тири наокана. Кана дикин серена манде. Значи, штар шеле Нјавар деш берш дин джапе одевел те обновину Израел. Он те покаи немпе одевел те обновину Израел, о Јерусалим, о храм. Ото штар шеле Нјавар деш берш, штар шелов тоа шо трин, испуни депе. Сао Исус, Исус е со разсмртен възкресење, а дава испуни джепе. Значини да фалини е в та берш. Е, диги на кена, со се вачежим око увези о време, те помогли на тумен, че те разумирен. А далес, одевел радин джа шташелов това шутрин берш. Радини са Израел, то обновину Израел. И онда, након 473 години, одевел станини. И одевел буквално
plov fokus Ирини от Израел и почините радини еканджилјаје са обезбожници. Джи тегани о свету њале поделиме е девлесено е ча, е израелесено е ча о свету њале поделиме ко дојдеје. Ко јег део њале о Израел, коле е њале о закони, о пророци, ко дојто део њале са ремен, о американци, о англези, о рома, о гадже, о јапан, са ремен. И е мене њамле вичи ме безбожници. У Израелци њало кола колени њолен закони, а саре мене њамле безбожници. И одевели исключиво цело стари завет радин джа исключиво са Израел. С времена на време њеле не са веđene са стране кола, вена и приключи ненапе, али одевели радин джа исключиво са у Израел. Е онда, након 483 години, одевел станини. И одевели ринипе и почините радини са безбожници. И до дан данас одевел радини са безбожници. Саджико те, Пенело о Павле, одевел радини са безбожници, док пунина, безбожници, односно незнабошци, право лафи, Пенело одевел радини са незнабошци, двај сао нации, осим у Израел, сад докле год пунина, и си број, одреди ме број, кова само одевел дженал, одреди ме број, пунина на джердинано царство девлесоро. Ке джердинија дава броја, дја пунина, а на царство девлесоро, онда одевел лелеј канджири, о Дух Свети Леликанджири, Легарла, и одевел Иринипе и почините радини највише са у Израел. И тега ни починена Акла Ефта Беш Софалнен. А добавил 7 година великих неволи. Разуминено на канал от прилике Сарсо. Кобор и Нјеле је курко, кобор трејни, кобор Беш, Ефта Беш. Кобор Беш и Нјеле Диндо за Израел? 490. Кобор Беш из Пунинджапе да Лестар? Тако је. Кобор Беша Чиле? А чиле ефта, и дала ефта беш исключиво на мен име одевел тердини. Највише, кардин одевели са вер нации, али највише са Израел. Ала канакади кен, са вене све кораци ка предходинен, пренего со вело антихрист, сарковало антихрист, лесо нав, лесо презиме, наша ли нава, лестер на вечера. Ала дженава кава? Дженав са во време као велкет ка вело Исус. От кривин джум, са во време, дјене дар сунчано на кова, са во време ковал кет кавело Исус. Ковал облачно. Сосе, сосе. Ковал облачно пенал и долази на облацима. Лесо пенал долази на облацима, значи ковал облачно два дви. Ок. Неколку, а че, ако икад нека са джеринджанани дебата, али првенствено ми се нава да веана менѓе, со се мен веруинаја да и канджири одевал калала пре 7 година великих неволи. Интересувањето ме? Ајка трудинама това брзо, лесо, не се во времени немачко буд брзо джала, на джанав со се права. Прво ствар, а да лесе со ото, дешу штарто, джио дешењато шеро и канджири на не те. И канджири вече Исусеја, одевел леја и канджири, о Дух Свети легаджа и канджири, и одевел Ирини Петерадини са у Израел. И ке читинаја, оти штарто глава, па сад джи дешињато глава, и си разна догаѓаја, али мема, и си разна слике, али мема гава само неколико слике, а мен те схватина, и ја ка разуминен да дава ради по тоа Израел. Прво слика, у ствари, прво стваро, наравно, да, ото Данил вачержама Лестер, да вачери твом народу, твом граду. Значи, 7 година великих неволја, вечер ото Израел и пув Израел, ото Јеврея, сар одевел Иринипе ка Израел. Онда, а да речите на ни 7 глава, а ни 9 глава, поминипе. И 124.000 од племена Бакич. И 124, 100, ковор? 144. 144 од племена Барјамович. По... Да, по 12, у ствари, извини нама, да, по 12.000 ото свакото дешуду и племења, по дешуду и лједе, са заедно 144. Ме више има фокусир, ме ко Бакичо, Барјамовича, давате по година, него каква бра. А джарли писини? На. Него пенала, дешуду и једе ото племе Левиево, дешуду и племе ото племе Акава, Пакава, Пакава. Каста вечери? Вечерото Јевреје. Напоминена пе, нисе овер народо, поминена пе, о Јевреје. Онда пенала джар. Каква јако занима слика. Пенела, ано јек тренутко пенела дикјум слика, дикен вам. Пенела дикјум слика. И дикава сар јек джувли, ано трудничка боловија. Пенела бјани муше. И дикјум сар о антихрист, о звер, пенела мекјапе му јестар буд пања.
te džate mudarije murše, so bihen džak ja džuli. Ko jak ja džuli, ko vakva mur, sokva znači. I onda penala dala meni slika. I penala i džuli, penala talo lake preo kam, u prolate o mesec, penala talo lake preo kamem o mesec, a u prolate dešuduj čerenja. A džar nesaro okova, ili možda u preo čerenjata, ne bitno. Bitno da pominipe o mesec, o kam, im dešuduj čerenja. Ne sa vi džuvli, a u zolate o mesec, o kam, im dešuduj čerenja. Su se penala morate studiri na istorije, istorija jevrijskog naroda. Jeg di ve, o Josifa velokora peda deste koro Jakov. I penala tate di kjum jek suno. I penala svo suno di kjum. Penala, sa ne žinama, dok pričina o tom iđekla. Penala di kjum suno, da o kam, o sunce, o mesec, hem dešuduj čerenja klani nena pe maje. Wow. I sa ne žinama, kva je isavko otkrivenje. Penalo o kam o mesecim da šudujčeri nja penala klarinela pe maje. I šunen o Jakov, a da va trenutku, dele značenje, so da va značini, dele interpretacije. Penala pa da tu misne da me ti daj o Jakovu kam, le si daj i mesec, hem te praja ka klarinamen tuče. Ano da va trenutku, saro devel meni džaje jako vesru anav. Izrael. Dikena do Jakov pričina to Izrael. Penala do kam, o mesec, hemo dešuduj čerenja, predstavenela lele srm, javila se dešuduje čaven, predstavenu u Izrael. Aki ja džuvli, ko ja bihani, aka le čave, a o antihrist, o zver, pokuširite mu, predstaveni nacija Izrael. Sose, kole murše i nacija Izrael, bihan džah, do dan dana sa mena da le murše slavinaje. Kaz bihan džah? E Isuse. I o Isus ket bihandilo, so pojevin džah, po trenutku ket bihandilo, pojevin džah po Irod, mangjate mu darle. Sar o presenici, o kraljevja, mekena, oružje, te mudarelne, pa vam moram da te našeno na Egipat, pa te irinen, razumijem, i ko kravo, mudar džole i ovaj krstni džavotom. Predstavini i nacija Izrael, koja bi hani Isuse, i saro sve to pokušinite mudarelne. Alo Isus vas krstni džav, amen. Dikajanli sar kja džuli predstavini o Izrael. Onda, na nema vreme, na nema vreme. Na nema vreme te džirinavano dobi. Recimo da rini štarto glava čini pime. O štartem panšto glava o pisini o tron e da vlesor. I penala kod ova tron, dikjum penala štar stvorenja. Ko tu me da rika čitin džava? Penali si štar stvorenja i solen i solen jača svugde. Svugde džik i solen jača i on štar. I penala o prvo stvorenje i njole lice sar manušikano. Odujto stvorenje njole lice sar vo. Sar penala pa ovako romane. Guruv. Mada ka meni si imena harica ver značenje za dava lafi. Bik ili vo. Od trito penala da i njole lice sar orao. Hemo štarto svoje njele im njele lav. So znači nena kala štar stvorenja. Kas predstavi nena? Tije, Pana štite razumine i knjigu otkrivljenja ko ne razumine o Stari Zavet. O jevreje kedi klistili o to Izrael i ked počinde te džan ka obećenoj zemlji. I njolen je formacija. Da ani sredina te na kompliku i navakana, ali na njele dešuduj, nego njele dešu trim plemenja. Mada penal te na kompliku i navak, pa kompliku i navak. A da le su setine tu men kedalo o Josif, o Jakovu svojim džah, e Josife se duječaven. I penđao da vdje više ona ne klečave, on mlečave. I dva postane džah dešu trito pleme. A da leca su keđedljeni i obećano zemlja o Isus navin penđa za ko Levića. Da on bukvalno, jer za ko svako pleme njele podelime teritorija, bogatstvo, a za ko Levića ne njele ništa. Posle meni depe stane, nebitno. Znači, ajte vaće radio, odešuduj plemenje džana. Odešuduj plemenje džana. I ekanaki di ke džar, trim plemenja anglal, morate vaće rav dešutrina, da lese su i zaiste džar, trim plemenja anglal, trim plemenja sa desne strane, trim plemenja sa leve strane, hem trim plemenja palal, ani sredina o leviće. E, so de sinipe, to bi se na veoma kratko, posle kičitinaja, ano,
откривение Јованово, читинае да јекото племења ковајња, се спинава Дешутрин, але се после Олевича, Джердиндеј, после не деја пале народо, јер, сосе, а вера нека се миди, сосе, лесо више на непотребна свештеници, о Исус постане джа прво свештенику. А јек ото племења најњале Јуда бистежим сара со нави Исусе Христе бистежим. Најњало Бенјамин. Јек ото племења, моли навату мен ко Фейсбук капи си нав после ко коментари сара јек ото кова. О гад, мислава да гад. Мисли нава на њом сигурно. Јек ото племења исклучи ме више нигде на нетол. И до дан данас нигде на нетол. И онда Олевиќе джитнđе. Едикна, трин, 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 а ни средина о левецко племе. Прво су и предивно ствар. А давај, он ниѓан дедва, ал ке дикеа, ке дикеа одупрал, ајте на компликвина, ке дикеа одупрал, трин племења ка те, ке дикеа одупрал. Ке дикеа одупрал, племе, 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 а ка те олевича, племе, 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 племе. Ке ди ке одуправ, соди ке? Крст. Мене знам да кога е неверојатно. Да одевелчи джа и војска, това логаризуме е джар, а долен везен на олен, да одевел одуправ ке ди кела, ди кело крст Исус Есер. И онда, а че, свако племе, содеш у ди племење, содеш у трин, и њолен ленгоро сар лого. Дене на каначе, Рема, црква, окоа, Р. Свако канжири, свако организација, Адидас, Найке, дене, черава кваса, реджене, дај Найке, разуме. Значи, свако и њолен сар, не, ајте на пенав лого, него сар ленгоро знако. Е, о прво знако, значи, дешу ди племења. Машкаролен да увеки њеле некој кој њеле прво. Прво ка те, дуј палао. Прво ка те, дуј палао, прво ка те, дуј палао. О прво кова водинджа, лес свако племе њоле го знако. Али о прво кова водинджа, лесор знако, и њеле лав. О дујто катар кова водинджа, лесо знако, и њеле во. О трито кова водинджа, лесо знако, и њеле сар човек. О штарто кова водинджа, лесо знако, и њеле ора. И е кава меѓу не схватлива, мене што и разуми накава. Али ке до јевреја читине на откривљење, ке читине на кава да е оштар створење. Оштар створење е девлесен глотрон, првенствено представенен у Израел. И солен пана, наравно, авер значење, не сар, ке до девел челал нешто, мен ди кај е јеко, девел ди кела милион ствари. Разуме? Али јако занимливо да акава представени у Израел. Хем, за њу стварно со се мен веруј наја да одевел талели канджири пре 7 година великих неволја, а да лесо со за 7 година великих неволја, Олафи да лесо пенела да одевел чорела 7 чаши гњева. О гњев кова противо беззаконје, противо грех чидин джапе, одевел леле и чорел у пракасте, у пронародо. И дикаха на, мло питање дава, ако Исус платинджа, и пија и чаша гњева. Цело, за свако грех, о Исус веќе платинџа. О Исус платинџа млојим кло гњев. Млојим кло гњев, а но Исус веќе плати ме. Со се би он додевел пале казнини емен и пале у злини по гневу при канджири, ако Исус веќе платинџа задава. Разуминено ме? А дава и екото баро радо со се ме веринава да ме наковакате. Сосе, а далеси су и чаша гњева на штите чорджолу променде, сосе, а далеси су и веќ чорди упро Исус. О Исус веќ платин джа и цена. Сосе би удевел казнини амен, а но Исус, ем после палете лели пале амен те казнини. Сосе би удевел лоче. И казна веќ плати ме. А давај че са год о рачуни, неко а лоче рачуни за струју ту платин джалне, и е канада ва рачуни пале стине и дочите пене, а што се те плати на пале? Веќ плати ме. Разуминено ли? Седам чаши гњева е баро доказ, барем аменџе, ано верување, дао о да и канџири ковал, о Исус калали канџири пре 7 година велик гневај. Оке, е кана почину интересантно да. Постои нена, оке, гњела те саре, ај саре те че раѓа арарице, то, о, то, ајрице, то, то, то.
Дали ден. Тако е, братка. Так. Мики слъженето ли прави? Ако на слъженето, ще е три нече. Пава черава. Амен ки дика е не се стварие, амен дика е ек ствар. Отвел дикела милион. Разуминем. И мен канакава черава то дуй ключна стварие. Колака предходинен. Значи морате да си немпе, тебе е почина ква период от 7 години великих неволи. Али вероватно и си пана. И наравно да одевел дикела и е вермано швака дикем пана ствар. Ала ква и дуй ключна ствар е кола мора да си немпе, тебе почина два период. О прво стваро, шо не супено лафи да лесо. Нечемо да будете у незнанју, браќо, о онима кои су уснули, причина кога кола муле, да не тугујете као други кои немају наде. Заиста, ако верујемо да Исус умри и ускрсну, онда ће Бог и оне који уснуше у Исусу привести заедно са њиме. Ова му истину велимо по речи Господњој. Ми живи, преостали за долазак Господњи, нећемо претећи они који су уснули. Јер ће сам Господ на заповест, на глас Арханђелов, на звук трубе Божије, заедно са њима бити понесени на облацима у сусрет Господу у ваздуху. Соде синипе, а кава је екото ключно догађај? Екото ключно догађај да одевел лела и канджири. Лела сарјено колен колану Исус, кола чите помари верано Исус, ото јевкар пенел, у тренутку ока, ото јевкар милиарде мануша, замислено на два хаос, да ото јевкар милиарде мануша нанетала. Милиарде чаворе нанетала. Ото јевкар, значи, замислим, биш тријана милионја може ни немашко, милионја кери милионја, ото јевкар, свако породица, буквално ни земајско пув, ото јевкар, тумаре чаве нанетале, нанетало до бормануша, сарене са ниѓе, оворда куенапе, овионја перена, сосе, о пилоча джеле. Джене, оворда куенапе, утобусија, о машине, мударена, черена, ир да неко тера дилен, о хришења, саре джеле курдевал, ото јевкар, милиарде људи, не стани неноти пув. Замисли не само хаос ка настане неки пув. И прво питање, кај ќе ле кламонша? Коле јален? Ко чур джален? Соде синипе, свако дад дај, ако чаворе, наковена да те. Свако дад дај, ке пуќе, кај ќе леме чаве? Замисли на два плач, а дја брига, а два стрес, хаос, конфузија. Джене, под јевко е маде девла, јек чаворо на шалджолан и махала, цело махалу ште лако пре, саре рудале, саре пирае, джене, Сетинама Јевкар, у кој очо роке та слило, а ни лен, па наштинете ракале, ма се коненцар. Ме и јумле те тегани килесковца. Дженелни цело махала килен, колко ваш шил, па јалам пи, мен пирае. Родае чоревено, па нјаджир дини пинје, родале пе. Значи, за јек особа, цело махалуштини. А замисли на каналото Јевкар, дуједе рома нигде не нетала. Три ниједе, панч, дешиједе, да одвал сауромате, те те вен спасиме. Амен. И ога джеје, вержене. Ало то јевкар, милиарде људи не стани нена, овионја перена, о машине черена кава, о компјутере, цело глобално системи, престанини, станино то јевкар, наступини абсолютно хаос. Абсолютно хаос. И е кава догаѓај, ковел ключно догаѓај, те вело антихрист. Сосе, о антихрист не ште те велено мир. Морате наступини абсолютно хаосано цело свето и едино антихрист шајте нел мир. Джене, па можда пувјако птужинен је кавра, чорджални Кина, чорджални Америка, чорджални Русија, а кава, ванземаљци, аква, милион приче. И о антихрист, ано да ва време уштела, је најверојатније политичко вођа или религијско, или економско, не е ни битно, а вела је нела мир, а нела прича, објашњење, да цело свето задоволно дале. Замисли ме. Сави сила лажи ковале да цело свето шунела и пенала. Ленге чавена шалдиле, ленге ромавише на дје су пенала в дулесу, дуј па шионали соба, јека те јек на нетало, лако ром, ле си ром ни, ле се чавена нетала те. Ов шунело о антихристи пенала. Да, си смисла која то су пенала. Окей, некоја. А вај о прво догаѓај, која ка бихани о антихрист. А онда и сипане јек буд занимљиво догаѓај. Ајка мене нако.
Penela iznenada u trenutku oka, u poslednjoj trubi. Ajde, lala kamenja. Lele pedove naftimira. Aj morate će ravne sve otakala dela. Šujem. Od o Isus Avela. Jajte na, te na komplikuju nam. Ali Nesar postojini duj verzije o to Isusovo dolazak. I stvorini konfuzije. Je gde o Penela? Penela ka Avel saročorani rat. Kao lopovu noći. Što znači ne dva? Niko nakad ikelde, niko nakašnjelo, niko nađenalo. A odujte od deo večeri i Penela i doći će i vidjet će ga svako oko i svako ko... Paštar, kijek strana večeri da u Isus niko nakad ikelde, niko nakašnjelo, niko nađenalo, sar čor. Ako odujte od Penela, sarekad ikelde, sarekašnjelo. Pa sar, so staradini. A da lese so, a kvaj duj različite događaje. Šunim. Kao lopovu noći. A vaj tajno. O prvo puti kje do Isus kavel. O Isus navela kipuv. O Isus uštala pesoto tron i javela ano vazduh. A o duh sveti, da li za večera, možda rano pana, a? Šale do 9.15. A? Ok. Ok, ok. Onda ka ubrzina. Da, da. Javi, ne, nisu problemi. O Isus savelo prvo puti sar čor. Niko ne dikjala, niko ne žela. Sos, o Isus savelo na vazduhu, o duh sveti, lele i kanđiri legarla u susret gospodi. Svi stih je, ali kada nema vreme. O prvo puti, znači, o Isus na veliki puv, na dikale, nego duh sveti legari je mene kanđirja, tere kamenu se. A o dujto puti, kada Isus kavel, a davaj nakon, a davaj kada velo Isus za hiljadogodišnje carstvo. I tega ne penala, svako jaka dikale, svako kankaš. Razumi, ne nam, a da lestar večeri si duj opisije, jer o prvo puti Isus na veliki puv fizički, već o duh sveti legari menu susret gospodu, a o dujto puti, ok, ka morate preskući napred o stvari. Dike na kana, soko velo dujte događaj, šuna, kvaj, nevjerovatno. Soko velo dujte događaj kova nela, kovaka Avel, kovaka nel o 7 godine velikih nevolja. Šun penal. A što se tiče dolaska gospodina našeg Isusa Hrista i našeg okupljenja oko njega, molimo vas, braćo, ne dajte se brzo nekim duhom, ajte preskućenja, jer ako nije, ako prije ne dođe onaj otpad, vačeroto antihrist, i ne otkrije se čovek bezakonja, sin propasti, protivnik, onaj koji sebe uzdiže protiv svega što se zove Bog ili svetinja, dotle da i u Božji hram zasedne i sebe proglasi Bogom. Penala do antihristka bešel, ano hramano Jerusalem i peska proglasini devle. Penala, ne sećate li se, to sam vam već govorio. Ej, čura na kanalu šoftostih. Penala, ali šta je ono što njega sada zadržava? Šujem, Penela, i o antihrist već spremno, o sistem antihrista već spremno, saj već spremno antihristi kjol, ali si nešto so zadržilne. I onda će ti naš, šujem, savojekava nešto, ne savi sila i kanđiri, ne savi institucija, zakonja, naš, šujem su Penela, da bi se pojavio teko svoje vreme. Zaista, o tajstvu bez zakonja već je na delu, samo ima šujem na Penela neko ko njega zadržava. Na Penela nešto, na ne kanđiri, na ne institucija, na ne svi sila, nego i si je osoba, osoba koja zadržini o antihriste veli, te preuzmini vladavina. Osoba koja i čeri kontrola pesena vas. I dženalne koja osoba koja? O Duh Sveti. O Duh Sveti. Duj to događaj, najbitno, kovako u sledini, a davaj, do Duh Sveti, lele kanđirja, i kjolo ti puf, džala kordat. I slika da lester, se ti ne natumeli, znači, o Isus penđa, džava me, penala, ali mu dat ka bi čalio Duh Sveti, jel te? I slika da lester, dženeli o Avram, kje dvajem džate ženini plećave, da li o Avram džalo palibori? Na, nego le ja je sluga, i je sluga bi čal džale, i u sluga le ja i nevesta, i bori, i anđala, i Isa kese. A dvaj slika, da odevel, bit će ođao Duh Sveti, o Duh Sveti lali nevesta, amen, i legar, amen, Jesus ese. Amen. Ok, ajka pokušina kvake brzine tu radina.
Починие квао период каде и ковело узнесење цркве и каде Дух Свети и кјола отипув, онда починие ква период од 7 година великих неволја. Ваче на сере 7 година великих неволја. Почине ква период од тој ефта берш. И два периода делини пеко ду идеја. Ко прва тринте кваш берш, ко те ковел мир, хем ковел сашукар, хем ко дуита тринте кваш берш, ко те ка настенени абсолютно хаос. И е канаква чирав. Пенала и дикава дари, пенала звер са 7 глава и 10 круна. Пенала ек звер, али сола ефта шере, хем и сола 10 круне са вокава. Пенала звер, а два има нуш. Ковеле ефта шере, хем деш круне. На, наковал, че ефташере, нико нака следи не мануше колеј соле, ефташере, него ковал, ефташере, представи нена ефта континенче. Ефта континенче. Деш круне, представи нена деш најбаре царствие, најзора леповија. И дуке нека на, јек мануш, ефта континенче, сао повијано свето, чере на која соваче. Јек мануш, владину прасама уша. 1945 године, основи ме ек организација која ви чини по Уединјене нации. Со значи да сао нацијано свето уедини ме. И ке дикеа о грб Уединјених нација, джене ли саво? Ке дикеа да ни такоѓе ке дикеа о грб Европска унија, джене ли саво? И слика Вавилона. На незаврши ме зграда. Слика Вавилона. Со се, ано Вавилон сао нацији чин джепе заедно и маглете черена нав помарена весе. Еко исто начин, джене адвај од циљ. Сао нацијете че демпе заедно и товел јекмануш од цар черджепе кала до дан данас сако кова ано Њујорко седиште Уединених нација, а ракена по нација те и онда одредини пе цар сока черал пе сао нација. Е шуна со јек занимљиво ствар. До дан данас никада на Уединјене нације најњале преседнико. Уединјене нације никад и сијек столица ано Уединјене нације на Њујорк. Кова служини само за преседника и нико никад не бештино одате. И Уединени нации со генерален секретар, али на не преседнико. Прво, најверојатније, прво преседнико Уединених нација, ковало Антихрист. И онда причинаја да идува то трин шестице, па со кала трин шестице представи нена. Па представи нена трин стварија, економија, религија, економија, политика и религија. Значи, шо е на кана? Сао пувја заедно на свето, че дена пе заедно. И буквално сао пувја постани нена јек пув. На највише преседници, премиерија, кова, јек преседнико за сао пувја. Замисли не јек преседнико и за Русију, и за Америку, и за Кину, и за Украину, сари енджи, јек преседнико. И сарова чери, саре джарчерена, и саре подржи нена дава. Јек мануш, кој е политичар и за са. А онда два мануше нела јек економија. Со значини, да на највише америкакре паре, кинаке паре, србијаке паре, него сао паре заедно. Сариенджи заедно. И женели саво, по знацима навода, благослов ковал за кипув. А да лесе со сао брва лепувја, сао кола милиарде со и солен више. Дена. И онда средини по животи, мерако, шукар Сариенджи, на не ратовија, на не више нико ника се намарелапе. И Украина, и Русија, и Кина, и Америка. Сареон, саре воли ненапе. Јекмануш, сариен лен водини. Хем, черелапе трито шестица представини религија. Да више на не муслиманја, протестанција, баптистија, клаокула, на не католици, на не хиндуистија, са репостане не на јек. И ондано свето, прва трин текваш берш, а вела благостање е мир. А вела екстра, са оно свето, екстра. Нигде рат, нигде глад, пушукар. А онда, пало трин текваш берш, и ано това време, молам от това автоминджи кава, кава е изузетно мир. Ано това време, шуне на кана. А кава е зид плачен на Јерусалим? А кава е о Соломонсо чирджао храм? А кава е едино преостало део от о Соломонесо храм? Едино део. Јек зидо, ко те оджано монушај вичина, те ровена, ем родено део ти изградино храм. Е шуне на кана. Кет кавел о Антихрист. Дикена ли кава део кате? А кава е део кате? А кава део? А дава о зид плача. А дава ју еврејско храм. Одма, а те о храм починджа. Одма после тога, баш ко те е ква део, а те е њеле и светиња, и баш ко те е кија кула, а те е њеле и светиња на светиња. А два место, баш е да те, а да те о Аврам вазниджа по вас те мудари плечеве Исаке. Касније, а два баш е два брдо, чинджао Давид, и баш е те изградинджао Соломоно храм.
И баш код ова део, баш код те њели светиња на светињум, најсвето тан, а ни цело земајско кугла, баша те, а да ово римљање уништинѓе, и баш код ова тан, а дјетер джола трито најбитно джемија за ко муслимање. И шуно о антихристо качирал. Дженели са ви, ако некотро мал било со те помини, везено за, кога, за кија джемија, два е мудариба, муслиманија, скоро 2 милиарде муслимани си, о муслиманија спремна туштен против цело свето темаремпе, со се, он веру и нена, да, а Катар о Аллах ле ја е Мухамеде. Он веру и нена до Мухамеда ло от и Мека, а ло джи е кате е ко летечо магарцо, и е кате е ракјап со пророци овон. Оленджи кава тан изузетно битно. И шуна на кана, за латринте кваш берш, кетковел мир, о антихрист черела договор со муслиманја, со скоро 2 милиарде муслимана. Черела договор, те пераји джамија, и баш ко дава тан, пераји джамија и черела храм за кој евреја. И со муслиманја пенена, браво. Пенена, окей, чер, одиш. Разуминена ли саво утеоритет сави сила, ковела на антихрист, да убедини сај муслиманен да дава джарва јан и перајлинги јеко ти најбитнију джемија и одевел, и перај јеко ти најбитнију джемија и е те черала храм и успоставини по жртвенику и у јевреја папу чине на тенен жртве. Меѓутим, десини пек баро проблеми. После 3,5 година, кетка на кјал, кокоро антихрист бешела ко дава храм со изградинѓе и кокоре пес прогасини да ја овдева. Кога дава храм, ов бешела и кокоре пес прогасини да ја овдевел. И цело свето прихвати не дава. Цело свето, осим у Израел. У Израел једино ано дава време кова уштела и пенала на ту не њано девал. Или барем јек бари вечина на Израел. Нака прихвати не дава. И одале се со Израел на прихватини на станини хаоса на свето. Сао нација света уштена против Израел и онда почини Алао, 7 печата, 7 труба, 7 чаши гњева. Значи, на нема време ти обяснават умеѓе. А давај, ано и сако тичкоро период, о звезде, о метеорија перена, о, и мударене манушен, пенала да ке чорена о 7 чаши гњева, о мануша добинена ране, канцер, рако, добинена, една трећина света, ано дова време. А давај, кобор, 2 милиарде мануша, пенала ка мударджон. О телал скроз и кјовена демонја, кола е хиљадама година пандле, и кјовено демонја и мучинена е манушен, значи оленја ка постанинен рат, о кам замрачинипе, о месец постанини рат, значи апсолутно хаос ано садава, и која се и најзанимљиво, ано садава, шуна со пенала лафи дулесора, пенала на пока индепе и на ириндепе ото помаро безако. На крајот окала тринте кваш беш у Исус Ирини, Кипов. И деке на кана, деке на ман. Ал дженели каса у Исус Ирини, аменцар. У Исус пенала декела копарно грас, хем самен колен одевеле јамен, на нема време, на нема време, на шнете причина, умеѓу време, но сарамен добинај неве телија, саве дала телија ковен сарки згадина, на нема време, може да је кавер пути, али и ња домиѓам цар веќе ни пива тело. Прославлено тело, тело славе, сер Исусесоро, и онда хујаја заедно Исусеја, и идја бари битка, ке цао нације ќе да ја напе противо Израел. И онда одевела вела менце заедно, победине дја битка, и е да лепо чини нешто со веќе ни пи хилјадогодишни царство. Али е хна од хилјадогодишни царство ка причина дека вер пути. Што кажа само да... На, не мора клест. Окей, okay, само причинава ќе ја прича и клест завршне. Разумиѓен ли бар колко толку? Дженавда ја ле пер до информација. И обично, за јеки савко научавање, која сум ме охрбринава, давај, джа више пути саслушни. Да или кава, па анте провери на, нали нешто миша помешин джа. Теди кава, па джа, студирини Библија. Ма са прихватине са саресовачерен.
Studirinën të menë kukëri Bibli të diken, dalë dhe vazë ajës të gjarë, qitinën, shunën dhe një verë propovegjë, so vergjën e mislinë në dhe, pa penava, a këvana ne doktrinën në knjiga, a këte isi i razne mishljenje. Shaj një mu pravu, shaj në inum. Shaj në se stvari e pogodin gjam, a menu evangelist, shaj në se stvari u mashinjama. Dhe vana ne nishtë strashno, gjanën i proverin. Ali, jek informacije për dhe i priče zvršnej. Со се веруинава авдие да бут паше и нам узело, да бут паше ово из сесра долацка. Иако то најбаро доказ, лично мај, да Исус сесо долаза бут паше да ва е ква. У Исус му ло 33. Године нове ере, а да те око 60. Године нове ере о римјања джердинджену Јерусалим и уништин дао Јерусалим. Уништин дао храм, o hrami njelan, o hram, bar, pa od upravljen njelan će vidio zlato. Nekad večero o Isus penal neće ostati ni kamen na kamen. Večero to hram na večero to sveto. Če njelan se adalese su, pošto o zlato, te njelano bar, o rimljenje morandile, jek po jek bar te pagen, i te mekelen jag, te bi i o bar te čol, a o zlato te perelen. Adalese večero o Isus penal neće ostati ni kamen na kamen. I onda šun, jek neverovatno stvar od desinipi. Oto 60. Godine, skoro 1900 godina. Amen. Skoro 1900 godina o Izrael na postojini. O Izrael sr država na postojini. 1900 godina o Izrael na postojini. I onda vela jek manuš, jek brka, o ti Nemačko, da se onav Hitleri. И о Хитлери организуини буквално е квашо свето те му дарем по јевреја. Најбари лесри желји њале те му дарем по јевреја. И о Хитлери за време Друг светског рата, лесири војске, лесе помоћници, му дарде скоро 6 милиона јевреја. Ано логор је њале му даре. 6 милиона, авај цело Србија. 6 милиона јевреја је њале му дардо. И о Тидија најбари беда. Ото најгоре со икаде син джапе за кој Израел. О Израел на постојини 1900 година, сар држава на постојино јевреја на нолен пув, онда о Хитлери му дари 6 милиона јевреја му дари и ото сад ја бари катастрофа. 1945 године биханджола, васкрснини и пув кој јавдија вичини пе Израел. И онда о јевреото цело свето, со сопенджао лафе де лесо, пенала, ото цело свето, оти свако нација, каву цинавтумен, и едва де синипе, ке до снумиджапи пув Израел, ото јевкоро јеврея, оти Русија, оти Југославија, оти Америка, починена тиринен пуменджики пув, и авдије о Израел, а теко те, јеко ти најблагословиме пув, ано свето. Јеко то најбаре докази је мае, да сакава пут паше, а давај да постојину Израел. Kada u Izrela se država ne bi postoji ni ništa klestena što je sinipe. Ta večeravta među lakava, i svi koji YouTube, dikjum, postoji njena makete, bi pričinav sa klest, postoji njena makete. Oto hram sarkovalo treći hram. Veća kanana u Izrael postoji njena ternemanuša, kolen on treniri njena, kolakoven levića, kolakoven sarkova čeripe, nastarešnje nego sveštenici, ano hram. O Izrael saspremno. Saspremno. Јек диве само те јавкар, о храме да лесу капочините градини. И ладава се и савки технологија, шуно да вас оќеша пенела, че кичи, нако шунджо. О храм, аджар савршено ковел чердо, да ни јавкар за цело храм, нако вал потреба, неко те ковел че киче. Него само кола са савршено коцка само. Са е вас премно. Исусе со долазък, неверојатно паше. O jevrijski jezik, jedino čib koji ja vaskrsni me o to mule. 1900 godina niko ne pričinđa jevrijski. A kanakom, njan jevrej ima geti džat, ano, Izrael, prvo morate položi ne jevrijsku čib. Samim tim, ako mangena, šun, najbolje savjet. Ako mangena te pratinen, ko bor paše njamu zelo Isuse soro dolazak. Ma dikin prvenstven, dikin celo globalno slik. Ali ma prvo dikin Nemačko i Amerika i Rusije. Diko Izrael. Со десини пену Израел. Ако такође, вачерава канаква јавно, ако неко ту мендера заинтересуи мете джалану Израел, постојни јако шукар шанса
Adreno, februar, mesec, me mangalate džal, obavezno. Znači, ako neko mangalate džal, šajte evinetu mi kura mande, mete rakava kolega dje o Bugari, o ti Sofije, direktno džalape za Izrael, i da riš ov dive i njami, i on objasni nena, kate u Isus, čerđakava čudo, kate čerđakava kava, sava. Tako da, šuži vest, ko mangalate džaki Izrael, pričinaj. Дуй минути сиемен, дуй минути причина и прича от трито му ленаме. Ако завърши ням. И нюмле, са свърши нюмле, от 2011 до 2013 година дуй беше нюмле на Австралия. Е да влеси милост за себе. И ек диве ме моа мал, хем лесоро чо. Мангам ти джако да ла карневала ла люляшке, въртешке, овоно. Са вече Dal mu tu Giulia prece. Shukar kana. Ante mu lami ku kraj. Na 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 vecera ko ci shu shu. Kamuli nami, na nemem vreme. Pa najme reći ate mu nami. Devla hvala ti za kizafira su dinđana jer manese. Devla prosu mu nami to davaj Девла телемендра два притисък, тало колести живина е непрестана. Моли на ото девла, тешайте ова слободна от това притисък, да нещо мора. И те наводи на мен, а на живот и от притисък. Вече те води на мен и визия кли, девла, кова са от той си той менче. Дала мен снага, девла, това другчия. Дала мен смелост им, храброст и пена, да, мекова верчене. Нека сан ме, нека причинен со год мангена, а не меѓе нав да ме туе джава Исус. Молнавото да е снага да ле се дявла. А исто джар дявла, дявла, дал ковал пре 7 година, дал за 3 и по, дал после 7 година, дявла дода мен храброст, мудрост, верност дявла, те чова верна туе джио крава. Дявла, но кава паро време одобори лако, това понеси ме калея, околея, одобори лако те джака риу кури и те изгубина. Дявла, сачуви на мен, това, дявла, те амарея ча, те пратине срсува чиржан Исус, пене, дикени жетва, дикено знаци и джанен, да изпремно, да убрзо вела. Исто джар, дявла, сакала знаци о Израел, о свето, о ратовия, са о болестия, дявла, са су десинипе, са е да вас знаци, дявла, да кло долазък буд близо. Дявла, поможи не меѓе маре чатовен правде, а маре вилетовен правде девла. Помно те пратина, хем това спремна девла, за която си си то менджи. Това спремна за кокло долазак. Йоро лафи кло вечери, кавесар чоран и рад девла. Те нова мен изненади ме, те нова мен шокири ме, те нова мен напусти ме. Вече те джату е девла, а ни вечност. А ту че дае слава за свако шокари пекло девла. Амен. Хвала, фрало Мишо, дел те благословени тут. Ја. Тоа е меѓу се стопа на вуд вршајте, шо најсев ке ствари е на вуд. Ја. Веру нава да сарјенджи не меѓу кваки паука. Ало кова особи шај фино те организуја, кова те на трејна добро ка кратко. Кова и веома кратко за сев ке дубинска ствари, за сев ке ствари, кова. Кова и сигурно мај те организуја ни пе је курко. У кова су замоли на ото мен сарјен. Осим у прало владици му самири качолте помужи нен. Писиме колил да мен морува до 8, а веќе 9. 1 октобар, веќе починено на емци од Кана помарал ускршкне празниците черен. Дженен Сарджана Короленде, Јаре и сад вас у черен. На Джанджумале, те и веќе 8 мен дето вена кате. Замолен джамлен до 9 сати, сарету мен, джанена ни кунја и сиемен заедничко вечера. Управо владици му самири нека чоле и вицајте помужене на квате покуинен. Олени силен за тај сате черена нешто, сođена, немци, тако да саре джанена ни кунја молинито мен опрал, само прајака тека чхон. Ајмо те джа и те вечерина. Одел нека благословенито мен. Па нека информација само тај сат у мен кола човена. Опраја те чхона менцер, ти сака служи, не намеѓе ки служба. От 5 сати тај сај служба. От 5 сати редовно срсу си имена мари служба. Авен, а јанен па на дуетринен ту менцер. Таман тоа и тришо джене. Амен. Амен.